Hola, ¿qué tal amigos? En esta ocasión quiero presentarles lo que es la cremallera y cuál es la función de la marcha o el Bendix en específico en algunos carros. Como podrán ver, esta es la marcha. Esta iría atornillada en la caja de velocidades, en el housing de la caja, y quedaría a esa altura aproximadamente. Si se dan cuenta, este es el Bendix. Lo que prácticamente la función del Bendix es simplemente cuando ustedes le dan marcha, este lo que hace es salir por la flecha, embona con los dientes, gira y hace que gire todo esto. Y es ahí donde ya arranca el motor. Cuando estas piezas ya están dañadas, giran pero ya no tienen la fuerza suficiente para trabar como el sprock de bicicleta. Y lo que hacen nada más gira solita la marcha. Gira solita la marcha. Ya no tienen la fuerza para hacer girar todo esto. O otras veces que hace mucho ruido es porque rebota y se patina, así como si hiciera esto. Obviamente eso lastima los dientes del Bendix, lastima los dientes de la cremallera. Otra vez también cuando este arillo o este engrane está deforme, hay veces que ya no alcanza a salir. A lo que me refiero, lo que quiero decir es que no está deforme y en la posición que está la marcha no alcanza a agarrarlo. Entonces nada más alcanza las orillitas y lo va desgastando hasta que ya no alcanza a agarrar la cremallera. Otras veces cuando es una falla muy común, cuando el solenoide está malo, se escucha un sonido de tac, tac, tac. Pero cuando no le has hecho mantenimiento a tu marcha, se llenan de grasa, de tierra en esta parte. Entonces, ¿qué es lo que pasa? El Bendix no alcanza a salir bien y topa aquí. Entonces por eso decimos, no, pues es que hace tac, tac, tac. Cambiamos solenoide y muchas veces no lubricamos o no engrasamos la flecha y lo que hace es topar. El Bendix acá, si se dan cuenta, tiene unas ligeras curvas. Eso es para que se acomode. Durante el trayecto de la flecha se va acomodando y va girando para embonar con los dientes. Obviamente este es un Bendix de otro carro, por eso no embona en la posición de los dientes. Entonces eso es lo que pasa. Hace esto, se va en banda, como hace un ruido como licuadora, nomás zumba, o simplemente hace mucho ruido. Esta es una marcha de Ford, la cual el ruido lo hace como que si fuera el Bendix, pero no. El Bendix está bien. El problema es que el carro tiene una trabazón en el motor. Se traba en el primer marchazo. Y al hacer fuerza esto, como es de plástico, el fierro se lo come. Pueden ver ahí todo como está desgastado. Una falla muy común cuando hay un problema mecánico dentro del motor.